काम तो बहुत स्लो है। थोड़ा लेबर इशू था, वो तो बोले। और वो इतना दूर है, और वो অফিসে সব লিঙ্ক করছে। এখানে হচ্ছে গিয়ে স্যার, তোর এই গার্লস হোস্টেল, এই রাস্তা, এটা বয়েজ হোস্টেল। এটা লিঙ্ক করে। আর এখানে স্যার তারা গভর্নমেন্ট কোয়ার্টার করেছে, আমাদের যে কোয়ার্টারগুলো এখানে স্টাফ কোয়ার্টার। যে কনসেপ্টটা নিয়ে এসেছে sir, kitchen dining একই থাকে স্যার। বয়েজ সব একটা কিচেনে ডাইনিং, শিফটিং এর জন্য নতুন নতুন কনসেপ্টে এটা আছে স্যার। তো আমরা যেগুলো বানাইতেছি স্যার, আমরা ইনবিল্ট কিচেন বানাইতেছি, গার্লসের আলাদা, বয়েজের আলাদা। আর জিনিসটা হচ্ছে তারা ডিএনপি প্যাটার্নে যেটা ये प्लान है सर। ये फर्स्ट फ्लोर का। ये ফ্রন্ট লুকিং এরকম হইব আর কি। কত বেশ এটা? সারা তো sir, sitting wise, sitting wise, sitting wise. आप लोग का गांव किधर है? झारखंड। झारखंड। कितना बंदा है यहाँ पे? अभी तो 10 है सर। 10 है? 10 है, वहाँ है एक साल बागान। अच्छा। क्या क्या बनाया ये? चावल बनाया। चावल बनाया। हम लोग तो Yang sir. Sir, अभी एक्चुअली 10% हो गया है। अब आज के डेट में 10% लगभग। এখানে স্যার, তারা স্টিল আইটেম দিয়ে 10% করে দিবে। আমরা কাস্টিং হইলে পরে আমরা লিখবো আর কি, স্যার। আমি কইছি sir, by March আমরা school building hand over করছি। कॉन्ट्रैक्टर कौन है? देखो, स्टोन आपको ये ऐसे लेना है, ब्लैक। ओके, ऐसे लेना है। वो तो मिक्स है, देखो, ये मिक्स है। देखिए, ऐसे लगाना। अभी तो 10 का तो जरूरत नहीं है। ये स्टोन अच्छा नहीं। ये देखो, ये तो मिक्स है। ये तो अननेचुरल है, अननेचुरल। अननेचुरल है ये। इसे नहीं है, सॉरी, इतना। ये ब्लैक लेना है, ब्लैक, एक ही ब्लैक। ये तो नदी का है, हाँ, मालूम है। अरे, ये मेरे तो कौन सा है? इसके साथ थोड़ा मिक्सिंग है। हाँ, मिक्स, मिक्स है। देखो, हम, I'll come next time, if I see this one, I'll complain direct. अच्छा, यहाँ में कौन है? लोकल में कोई नहीं? नहीं, नहीं। कौन सा एरिया? कितने का? না, ভালো আছে, খারাপ আছে, মিক্স আছে। এটা মিক্স, এটা থেকে ভালো আছে। দাম কম বা। Marble, marble. नदी नीचे नदी नहीं, इधर ले वही। दाल। वो तो बहुत आगे से हुआ, हमको मालूम है। ये तो बहुत O pathor swkang no haima ka haio. Mo hamya kwlai ba. Hamya, hamya. Sai de ma bo. Bo phungano kam nang hina bo to silang ka. Amono jodi khaimang kha hwnkhe khairidi. 23 school ko tongo. Sir, sir, amo. Iko o jaga school nailaikha, SDM rok. Acha, acha. Amo jodi khaimang kha hwnkhe tabukno chalo khaimang kha hwnkhe chalo. चंद्रपुर को थोड़ा एक्सलेट करने के लिए था। थोड़ा फास्ट करने के लिए। हम 2 महीने के बाद मुश्किल आएगी। सिस्टम में sir. Outer beams are down. ये तो अब लेबर लग के फिलअप करना है, ये फिल जल्दी करना है। जल्दी करें। Fill up करना है। স্যার, এই ভ্যানটি আইলে পরে, তখন লেভেলটা বুঝা যাবে, স্যার। এটা তো গেট না? হ্যাঁ, স্যার, এটা স্যার, ঢোকার গেট। মন্ত্রী আইয়া গেছে, এটা ইয়ে করে গা, আর এটা একটু ইয়ে করতো। আচ্ছা, এটা কত পরিমাণ আছে, কি আছে বিষয় সবটা ডিটেইলসে দিত। ঠিক আছে। মন্ত্রী কয়ে গেছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ডিটেইল দিলে, হ্যাঁ, একটু পয়সা করবার। কাল পরশুর মধ্যে হাতে হাতে যাতে দেয়। আচ্ছা, আমি এক্ষুনি কয়ে দিব। প্রয়োজনে ম্যাপ ট্যাপ আছে, প্রত্যেক Chalo, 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 chalo. Tini chwng oro kaisa chini kaisa project, chini Eklavya school, oro Hejamara block under o, oko kam chwlai tongo. O belai khe kotor project. Obo boni cost hwnkhe prai 24 koti hoite 48 koti jora wngnai obo kam. Oro jaga chwng 440 jon bwrwi chwla satro oro borti wngnai. Obo completely residential school. Bwrwi 120, chwla 120. Tei oro borokni hostel, bwrwi hostel, chwla hostel tangjaknai, quarter tangjaknai, school tangjaknai, boundary wall wngnai, omo khlai obo khaijagwi tongo. Mo hai Eklavya school sudu oro Hejamara o simiya, prai tabuk 16 ta school, 16 school tang kam chwlai tongo. Ang oro tini phai naiphaikha, o ba kam belai khe slow. Ang agency no sanai, teisa daiti agorna bagwi. Chwng saimano chwng chini 2022 ni bisingo o kam ma pairwnai. Obo chini target tongo. Aboni bagwi ang jaga jaga thang nai tongo. Chwng saimano obo hai kaisa Eklavya school wngkha hwnkhe o elaka basi belai khe unnoti wngnai. Tabo oro kam chwlai tongo. Jotto chini borokno oro tabo engage wng tongo. Chini labour hoite nini rod supply, cement supply, nini oborok jotono material je nangmani oro chini local no supply khai tongo. Tei o school paikha hwnkhe chwng saimano oro chini bazar wngnai, motor stand wngnai, auto stand wngnai, kwbangma business rok oro wngwi thangnai. Lama rok automatic kaham wngnai, lama kaham wngnai. O baino chwng kha kao chwng, obo chwng ma sago chwng, chwng sorkar phaimani pore o, BJP IPFT sorkar phaimani pore o chwng prai 18 ta chwng sanction mankha. Aro bisingo tabuk 16 ta kam chwlai tongo. Obo 2022 ni bisingo no painai, obo chini target tongo. Boni bagwi ang kha kao chwng chini kwbangma chini Tiprasa rok chwng sikha kaham maya, abo bagwi chwng quality education rwna bagwi chwng chesta khai tongo. Obo nini Navodaya pattern hai wngnai, pura central government sponsor, tei bo oro pura 100% free, tei 100% obo chini Tiprasa ni bagwi obo khatijak. Obo hai rok chwng tabuk nugwi tongo, tei chwng nukha chini Tripura rajyo o 20 ta tabuk chwlai tong wngnai. O mankha khai prai chini 12,000 satro satri, 12,000 student, boys and girl, oro borok facility mannai. Tar mane chwng obo hai sujuk chwng uansugwi maya. Chwng tei 12,000 satro satri chini Tiprasa srai srai borok oro sujuk mannai. Sikha bo haino belai kaham, quality education. Obo nini CBSE board wngnai, central ni hoite master phainai, master bo haino quality master wngnai, kaham kaham master wngnai, BA, DLF gwnang wngnai, training kora master wngnai. Obo haino, obo chwng model, Eklavya model school, o school o nugwi tei gana gini ni school rok ma swrwngnai jat, abono hwno model kaisa hwno. Boni bagwi ang kha kao oro chamung nwngmung kaham wngnai, master kaham wngnai. O bagwi chwng ta belai demand kwbang. Nok saimano tabuk chini matro charta school tongo sara Tripura rajyogo. Obo hai Eklavya school. Abangwi chwngbo kwbangma borok rok chini oro phaio, chwng bhorti ri maya, seat kom ni bagwi kwbangma chini borok rok ani oro to daily phaio borok rok bhorti wngna bagwi, kintu seat kom ni bagwi chwng ri maya. Kintu chwng saimano 2022 ni pore o hwnkhe satro kwbangma sujuk mannai. Chwng sangnai bare 12,000 satro abo sujuk mannai, abo thwng tongmaya. Abangwi ang kha kao, teibo ang koinai, o elaka basino koinai. Oro kuno nok dhormo ta hinlai di, kuno party ta hinlai di, je kuno samung unnoti wngna hwnkhe chwng thansa khe sama khlailainai. Abo ang koinai, o elaka basirok, norok thansa ma tonglainai. Kebo kebo oro nini jodi shanti bataboron wngya hwnkhe, oroni agency rok borok chajak wngnai. Ang koinai, obono koinai, chwng jotono kwthalaiwi, je kwthai unnoti wngwi tongo, elaka unnoti wngna thangwi tongo. A jaga dori si kamrok dori stop wngkha khe, a belai chaya wngnai. Ang tin rukha oro, ang nijero ma sao, ang kok kuno tatal saya. Obo onek age chwng oro khulok phaimani. Ang samya tangwi abo slow wngwi tongkha o kam. Abo tang tini salaikha. Agency no bo saka, tei kam ma bairoknai ba ma doronai. Chwng 2022 ni bisingo no obo complete ma khlainai. Abo nang borok no sanai. Ang joda guri naikha, kintu oro belai slow wng tongkha. Usang thang Korbukgo, oro onek kaham, kaham cholai tongo. Ang borok satisfy wngkha, tei ayang jogo nini Silasuri digorok cholai tongo. Motamoti joto kaham cholai tongo. Khakao o Hejamara bahaino. Ang phaimani porego ang khakao borok teisa samung doi khlainai. O asa narwgwino ang khainai jottono no obono koinai, chini elaka basino koinai. Nok jottono cooperation khlai laiwi sakma tonglainai. Oro agency rok bai nok cooperation khlai laiwi elaka basi rok ma khainai. O kok narwgwino ang jottono haino hai ani paiphlai hambai.